lo mnqophiso awenziwanga uthwetho. Sefana basaba awenziwanga ukuthiwa makunyusa isandla kuwe amandla kamoya ingcwele. Wehle kukhutshwa imithi kuphethwa amaxhele but phakathi uThixo wathetha kululekwayo wathi ngokubalekayo wefuthi bethetha ngokwabalekayo ayimali cawa yikho ukuvuthixo ethetha uphakathi esuphini usitsha ngelo xesha ukulindekile awazi kuzawurenta ngantoni impahla zabantu uzazithenga ngantoni but uThixo athethe phakathi kathethe aka-address le ngxaki unayo aka-address le ngxaki unayo akathethi ngayo lunayo ungcono kuphela uPawulos wathi efika ngaphansi kwelwandle for 14 days wafika uThixo at least wathetha ngengxaki kuyo wathi kule mkhombo kuwo kule ndawo kuyo akhona umuntu ozawulahlekelwa impilo yakhe bazawusida bonke ngenxa yakho waqhuba wathi wena ngomso wamnika i-appointment yakhe umele waphambi kaKhesari ngomso ngelixesha elithile uyavela phambi kaKhesari uthenga tshoyo uThixo wamshiya futhi phansi kolwandle enyukanayo uthini ka uphansi kolwandle kwisimo kuvela isitshilelo but ushiyeke isengxakini na kulapho amadoda kaThixo aphela le ndawo ndifuna unceda bona hayi bishop ndifuna unceda bona if you're a man of God you are here ndiphethe impendulo yakho yoba uyakwazi uthetha kumnyama uphansi kolwandle zonke into zithathiwe ithathiwe umfazi unkile imoto ziyazipozisa abantu bayagxothwa esikolweni ubroker khombane endlini akho grocery umfazi utsala ngapha abantu batsala avela uThixo engaka-address le problem unayo evela ngomuntu ofuneka elandelo dibha siphi strength wasithathaphi ezothatha i-sound system uthathe intente uyamisa ivuze iphi motivation no motivation kwa umuntu kabele ndiyafuna yini wathetha uThixo wathi uThixo uDavide baleka une covenant influence the Bible bayenza covenant bayenza ngelo nto sekubhalekile sometimes ukunganziwa izinto right akuthawuliswanga akuthawula Thixo ungathi kanti ungathi kwazo right uconfirm unoThixo ungathi kanti yona nizoconfirma uba unoThixo uthi ukhona pha kuwe ngoba kekho umuntu obenokwehlelwa zezinto zibehlelayo kungekho nto itsaka zona pha kuwe uyobi xa kufa abafazi bakhe kufa abantwana sorry nemfuyo yakhe yaphela yonke into zafika i-friends zakhe zathi akho mntu lokwehlelwa yile nto ibehlelayo hlambulula kanti uyobi uyi-victim ye-calling ukhona imithini ikhona imithini kuthethwe kakhulu uyobi uThixo ekumthembeni kwakhe wathi make senze experiment ngaye he was a victim kanti make senze experiment ngaye uThixo umile ngapha uthi uSathana umbiyele uyamthanda uthi uThixo uzasusa zonke into engimbiyele ngazo ukudile naye akazujika thethwa ngapha yena kubhizi ngapha kumantu uyahlatshelela kanti akazi meeting ngapha ithi ngomso yonke into ithathwa iphela because umthenjini ubiziwe uThixo ubize ngolemthembile uba uzojika ufakala uyobi ngasesiphele zonke izinto hathi but I know my redeemer siphele izinto ndiyamazi wami mhlawumbe kuye obendinikile ikwangu yothathile igama likaThixo mayidumiswe yavuka indumiso
iqiniso. Ngelokhu lasukholelwa sibhokisa abantu abayidele. Imfuyo iphelile. But yafana ndoda ithi ngesandise. Yawubuyela kwakuye ndize uyo beninikile kwambu yothathileyo. Lento nomhlanga befundisi benza ngayo ingcele kabheke emangcwabeni. Yayithethwa indoda. Yangcwaba ifamily yakhe. Ngekho mfundisi. Sometimes ukwehlelwa zizinto ukukonfirma ukuthi uThixo uhamba nawe. Endokuthini. Yayazi uba after he has tested me, I will come out. I know that after. Kukhona lento lisela after. Ngoba izinto zinje isazi uba after he has tested me, I will come out. Njengoba ngicubhile wandicikida. Ndiyawuphuma ndimpuluswa. Ngizawuphuma. Xa lokho nakho ndiyaphuma. Now what's that? Let me make a conclusion. Singahlala phansi. Awusisicaka sikatatomkhulu kaMephibosheth. Amasindi onke ayayingakata tomkhulu Saul ukuze utatakhe mawabuyele kuye umhlaba irestoration. Kwathiwa yonke into yakhe. Number 2 kwathiwa wena nendlu yakho njengoba nalezi zicaka sikatatomkhulu Saul lizawuphinda bese sicaka sakhe. Ubucaka soze kuphele kule. Njengoba niseve utabisemkhulu nasevitatakhe wena useva umzukulwana. Kodwa lizawalima amasimi sithi sivuno sonke isithathile sisise kuye yena uyawubehlela etafuleni. Namhlanje ndivumeleni ndithi kuni kukho izinto ezinhle nezimbi ezakulandela impilo yakho yonke. Up until you decide udlokove ngokwencwadi yeGenesis. Apho kubiwa khona intsikelelo kaEsau isibiwa nguYakobi. Uyabuza bonke ibingena le ntsikelelo. Uthomnye xa seyiliwe uthi tatakhe induku nejokhwe kamntakwenu uYakobi iyawuba phezu kwakho impilo yakho yonke uyakumkhonza ube sisicaka sakhe. Kodwa the day you become tired uyawudlokova uyaphuma. So komsuku kufuneka sidlokove saphula ipatterns. Amen. Mamele. Utsiba ubuyiselwa kumsebenzi wayewenza. Kuthiwa na after 20 years you are still a servant. But why serve aseva? Ukho abantwana kuthiwa ngokuza awuzukuseva wedwa ngoku nabantwana bakho. Ngoba nina phakuni kukho into yobucaka enilandelayo. Soze lihlale etafileni niyawuseva basezitafileni. Kuthiwa lo umthwele ufe imilenze ngoba ipattern yakhe yecovenant imfuna etafileni. Ngiyavakala abazalwane. uMephibosheth ufuna okokuqala uthethe efana ufa. Yathi covenant akanawufa. Ngoba icovenant ithi makawuhlaliswa. But uThixo akho covenant emsetafileni. Icovenant ekhoyo umsemasini. Akungeli kanti lenhlobo lingaka ine covenant enazo ezingazange za-attendwa. Une pattern ekwesivelele ezimbili. Omyahola usibabhodo omyebuyisele emasini. Sucima kumandi ukuthi indoda nabantwana bayo balimela udathi lo status inja enjengami. Dog like that dog nje fileyo. Kuthiwa lento mntanami ayinanto yakwenza uba unjani lento okwenza noba yeyiphi covenant.
ngoba ubomi une-covenant. Kukhona inqophiso. Yavakala? Kukhona inqophiso. Eminye iminqophiso oyawusafanisha kuyo ayenziwanga nguwe. uDavide yiyo lento umhlaba wakhe indlala wa-investigate kwizwe lakwamoya ukuthi yintoni nobangela walendlala. After 3 years wathi uThixo uSawule wabulala amaGibhiyoni. Yiyo lento kukho indlala. Namhlanje nje challenge wena nje xa uphuma apha umthandazo wakho endlini ngobe umthandazo we-investigation. Thixo why the family? Hayi kunje. Kawusiyani ikhamzo lapha khashaka. Awuthi Thixo why? Babathi betako lapha thokoshiyeni. Batakiswe ngowani. Why kunje? Why kunje? Why kunje? Why kunje? Why kunje? But babanye ngibona kuzaphakama i-covenant. Ezithabulelanga kunjani. Akumelanga uba usathana uyasebenza ngokungazi kwethu. Manthile usathana uyasebenza ngokungazi kwethu. Njengoba ngikuxelela. Umuntu ulawulwa lulwazi nalo. I-dimensions zolwazi ziyi-3. Une-natural knowledge ozalwa nayo. Uzazi izinto ungakhambi esikolweni. Kube ne-knowledge yemfundo. Knowledge yantoni? Yemfundo. Mase lento yaziyo uye wayihlalela, wayiqeqeshela. The last dimension, the highest, in-knowledge ye-revelation. Yona ayizi ngofunda ingezi by natural, but isa ngoba ungumuntu wesibikelelo. Into siyadawunlodwa ilukwenza ube superior even nasebantwini abafundileyo ungafundanga ngoba uphila ngento edawunlodwayo. Apho athi lofundileyo sesitakile engabambisa inhlanzi ngomnatha wakhe ewuhlambe ncama kuvela indoda ephuma emnopheni wabathweli ingayanga esikolweni. Ifikile ithi buyiselani inatha. Kuvele education isithi sibulalani ubusuku bonke. And ngoku academically akuvuma uba singaloba ngexesha. Athi uYesu ngithi kodwa buyiselani ngoba olulwazi tuhamba nalo alinavumela abantu babuyele ekhaya izandla zi-empty. Le knowledge and revelation ayivumi izandla zakho zigoduka zi-empty. Ndizoconnecta kuyo namhlanje. So ngamile. But ingxaki kuzawubuza uba ekhobane elwandle ukuthi obekhona mphi nguYesu. Naku izandla zi-empty khona. Nalapho kulevuselelo kuzawubuza futhi ukhona abanye bekhona ukuthi bebuza umzala bekhona ukuthi wayifumana i-deliverance kukhona. Sebenzisa igama likaYesu. Yiyo lento athi uYesu izinto uzenza ngenxa yegama lakhe. Akazenzeli wena sowufelisha kakhulu but athi ndiyenza. Wathi bethethayo uPetros wathi Nkosi kulungile ndiyakuva. Le nto ndicela ungangeni kuyo mandiyikhankanye nje sisuka siyawuphosa umnatha ngenxa yakusitsho. Thina singahlazeka ngabanye abantu abazikholegi zethu xa benosibona silobeni. Singahlazeka. Thina singahlazeka. There is another dimension of knowledge. Wathi uyasithanda mina apha elwandle naza ikona ethile sifuna ukubizwa ndim ngale authority nayo. Kabayiphose mina. Bayiphose kuyiphose kwabo kabatsala. Kuthiwa yabambisa inkitha. Babuqhaqheka nomnatha ngoba ufike e-dimension. E-dimension. So namhlanje ngingapho ngithethe that level. Ndizo-overwrite zonke i-systems. Ndizo-rewrite i-story sobomi bakho. I'm overwriting all the systems. Ezibange unezizathu zokuthi xakaleke kuloo ndawo zokube namhlanje. Not namhlanje. Not namhlanje. Call it patterns.
ezinye zenziwe singekho sazalwa sekuphilwa ngohlobo emakhayeni ethu. But namhlanje ngizothi uThixo odala into lingekho ibe khona. Khawuvumele yena namhlanje. Ithi iBhayibheli afikayo uMefiboshethi wafika uMefiboshethi usafuna ufunqulwe. Wenze njani? Fokaso lakhe kukhwefuneka sibafunqule. Ngoba i-disappointment abathe go through zona zinathe abangakwazi uzofika. Fika sibakhenge sibaneleke sizaqeda